Hai semua, perkenalkan nama saya Marpinda Lutfiatur Rohmah, NIM 224844017 dari Prodi Farmasi Poltekkes Bakti Setia Indonesia Yogyakarta. Tahukah kamu berapa lama minum obat batuk pilek yang dibeli sendiri? Yuk simak video ini untuk mendapatkan jawabannya. Sebelum minum obat batuk pilek, kamu harus mengetahui gejala yang muncul. Hal ini sangat penting untuk menentukan jenis obat batuk pilek yang tepat. Jika kamu mengalami batuk pilek, kamu harus mengetahui apakah batuk tersebut batuk berdahak atau batuk kering. Batuk pilek akan sembuh sekitar 3 hari setelah minum obat. Carilah obat yang mengandung pseudoephedrine dan dextromethorphan karena kedua kandungan tersebut dapat mengatasi batuk pilek. Dan jangan lupa didampingi dengan mengonsumsi vitamin karena dapat memperkuat daya tahan tubuh. Jika batuk pilek tidak segera sembuh, maka segera periksa ke dokter. Terima kasih.